Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na marsangap i. Dison au nangen songon na manguduti manang na laho mangalusi komen na masuk tu YouTube na binaen on. Jala adong muse dison komen ni amanta, ise panggora-gorana, Inang? Rani Harianja. Rani Harianja, inna. Jala dia ma komenna i, pollukkon dainang ma asa nialusan dohot denggan. Songon on do haha doli sidohononku tu ho. Oh, gabe. Sada, sude do marga ni halak Batak punya sejarah tersendiri. I do sitohona tutu, sejarah tersendiri. Toho do, adong. Gabe, torus dainang. Paduahon, sejarah ni ompunta pe adong do na kelam, anggo tu hami pomparanna ditonahon do i. Oh, gabe. Sejarah ni ompunta pe adong do na, adong do na kelam. Na kelam, jala ditonahon do i tu pomparanna. Ditonahon, tu pomparanna, ditonahon do i. Oh, mungkin ra na manonahon na tu damang i, ompung ni pardagingonta songon ari ma i ate. I do tong jala, songon na, jala nga mulahula ko hudokkon amang da. Songon na di roham sisongon ari i do amang, di rohangku hian, andorang so ro poda na uli on amang. I do sidohononku tu damang antong. Sarupa do songon na di roham i, nang di rohangku tingki so ro poda na uli on. Sai boto damang da, jala torus dainang dia pollungna inang, dokkon dainang. Patoluhon. Gabe. Molo didok ho, didokkon Ompung Raja Sonang tu ho, na marmarga Pandiangan ibana. Hape tu hami pomparanna, ndang hea didokkon ho ma na sari disi. Gabe, gabe. I ma tutu ho ma na sari disi inna damang. Alani na sari do au dison, asa hupatolhas barita na uli on marhite YouTube na binaen on. Jala tangkas ma hupollungkon tu damang. Pada taon 80-an, mansai leleng do ompunta na sangap on, ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, marpoda di portibi on, jala mansai martaon-taon lelengna, marhite soranganna. I do tong, alana imana, molo angkulan imana, nunga mulak, berarti dia tondi. Nah, tondina i nama marhite soranganna marbarita di portibi on. Jala ditaburhon poda i, nisirathon i di bagas pingkiran manang di roha. Jadi na mangulakhon ma on amang. Jala marhite on ma YouTube na binaen on, pada hatiha i mungkin ndang sahat barita i tu damang. Jala marhite maju ni jaman on, huulakhon ma muse amang, hupaboa ma i marhite YouTube na binaen on, das ma i tu damang. Dung dibege damang, molo dijalo roha ni damang do ulahon damang. Molo ndang dijalo roha ni ho amang, ndang adong dison paksaan amang. I do sidohononku tong tu damang. Jadi, dia muse udutna inang, dokkon dainang. Ai lagi ala so boi artihon Pandiangan. Aha na Pandiangan? Gabe, songon on. Saotik nai, saotik nai. Jala nga mulahula ko amang da. Las hati nurani tong ma jo na mangkatai. Hita sandiri jo. Jala nga mulahula ko hudokkon amang. Si Raja Sonang i amang. Ise amongna? Adong do among ni on kan. Adong do inongna, adong hahaanggi, anggi, hahana. Adong pinaribotna. Ai ndang na matetek sian langit ompunta si Raja Sonang i. Ndang na mabultak sian bulu. Jala di tingki generasi ni ompunta si Raja Sonang on, ai so na adong be amang i si jolma na so marmarga. Salangkon pangalapanna, i ma ompunta boru. Mangalap boru Tindaon, boru ni raja i. Salangkon disi pangalapanna nunga marboru Tindaon. Nunga mangalap boru Tindaon. Hape imana ndang marmarga. Hita sandiri jo marpingkir amang. Adong do among ni on? Adong. I ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Berarti amongna Pandiangan. Imana be Pandiangan. I do tong. Hahana adong, adong. Si Raja Humirtap Pandiangan. Boasa abangna marga Pandiangan? Imana sandiri ndang marmarga amang. Pinaribotna tolu. Si Saroding, boru Pandiangan. Si Nahumot, boru Pandiangan. Simanahena boru Pandiangan. Salakkon ibotona na tolu on boru Pandiangan. Salakkon na mandongkarhon ibana, na manubuhon ibana tu portibi on, i ma ompunta boru, inongna, panuntunna na boru, boru Simbolon. Masa hape na nidongkarhonna ndang marmarga? Salakkon inongna nga boru Simbolon. Ndang marpingkir. Jadi holan dison hita sandiri jo, amang. Las unang jo ala ni poda ni ompungta i. Dison hita marpingkir, ndang pala maol be hulala. Alai lam ro ma muse ompunta i mamodai. Alai holan i do, amang, da. Dison ndang adong paksana, amang. Molo naeng ulahon ni damang, ia na ulahon damang. Molo ndang, ba ndang adong paksana, amang. I do sidohononku tu damang. Jala dia adong udutna muse dokkon. Paopathon. Oh, gabe. Beha adong do pomparan ni Raja Sonang na mamangke marga Pandiangan? Gabe ma di damang. Molo sungkun-sungkunmon, parimon, amang, da. Adong, amang, adong. Sampe songon ari. Godang, godang, amang, godang. Jala molo adong do roha na mauas di damang, ndang na marsidalian, lean nomor ni damang asa mangkatai hita. I do sidohononku. Asa hupajumpangkon ho dohot na mamangke marga Pandiangan i sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang i, boi. Adong, amang, i ma alus ni pollung ni damang sian HKBP, amang, da. I ma na mangalusi poda ni ompunta na taon 80-an i ma. Tor songon i ma. Na palimahon. Molo hubereng ho, amang, molo ndang cocok tu roham, pintor manguhumi do ho. Songon i ma jolo sian ahu anggi dolim, haposan, hariagia, sian Pangaribuan Tapanuli Utara, anggi dolim, inna ala ndang olo Pandiangan. Gabe, gabe memang. Boasa dohonon ni damang manguhumi? Ndang adong. Songon na mangalusi nangkaning komen ni amanta si Beni Pandiangan i. Ba ndang sang, ahu, amang, jolma biasa. Ho pe, amang, jolma biasa, apalagi hita sama-sama pomparan. Ndang sanggup jolma i manang na tinompa i manguhum na tinompa molo taringot tu partording ni pomparan ni ompunta on dohot tu partondion, ndang sanggup. Alai songon na hudokkon i, molo i di negara on, jaman songon ari on, ba ia tong sesuai kesalahan ni jolma adong hukumanna. Molo dison do, amang, ndang manghukum, ndang sanggup ahu manghukum ho. Nah, jala ho pe ndang sanggup manghukum ahu molo taringot dison. Alai tutu, molo tung mungkin ra ibege damang adong manang hata i na mandokkon, asa tinampul bulung sihupi, pinarsaung bulung sihala. Unang hita sumolsol di pudi, ndang na sipasingot na suada. Ndang hukuman i, amang, ndang na manghukum i, ndang antong. Mambaen singot-singot. Jala wajar do tong ahu, ala hita sama-sama keturunan ni ompungta on, hupasingot, ala na adong huboto poda i, hupaboa, jala hupaingot di angka na olo. Na manghukum, ndang na manghukum i. Molo manghukum, nga imponis, adong sitaononmu songon on, ingkon songon on do ho. Ndang olo, ingkon songon on ma taononmu, ingkon daong. Anggo ho mate ma ho. Alai molo didok songon i, amang, na manghukum. Alai ahu mambaen pandangan manang singot-singot. Paingothon, i do, amang, jadi ndang na manghukum, amang, da. Jadi songon i ma jolo mangalusi komen ni damang Rani Harianja. Rani Harianja, molo adong na hurang, amang, boi do marsisungkunan. Jala asa songon na lamu paltak, lamu tangkas, mangkatai hita langsung boi. Baen damang nomor ni damang, asa tuhubungi damang. Boleh pe nomor. Gabe ma jala horas di hita, horas, horas, horas.